السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muka surat berapa? Muka surat 27. Kat mana? Bawah. Enam baris. Tujuh baris daripada bawah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, dan setengah daripadanya, yakni sembahyang-sembahyang sunat, sunat sembahyang hajat dua rakaat. Ha, sembahyang hajat. Demikian lafaz niatnya, أصلي سنة الحاجة ركعتين لله تعالى، الله أكبر. Sahaja ku sembahyang sunat hajat dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Jadi kalau kita ada sesuatu hajat yang besar lah, maka sunat kita sembahyang dua rakaat. Sama ada kita niat sembahyang tu niat solat hajat atau sembahyang dua rakaat sunat biasa, dikira kerana ada satu hajat, dia jadi solat hajat juga. Ha, dia gitu. Tapi sebaiknya kita berniat, aku sembahyang solat sunat hajat. Ha, gitu. Tapi kalau kita sembahyang biasa dua rakaat, aku niat mengerjakan solat dua rakaat. Lepas tu kita pun doa minta hajat kita, dikira solat hajat juga. Ha. Tapi hajat besar, kalau hajat kecil tidak sunat lah. Hajat yang kecik-kecik, hajat nak gi bandar setoi, mayang sunat hajat. Nah, hajat nak mandi, sunat hajat pulok. Nah, benda-benda besar, neh, hajat kita besar, hajat nak apa benda ni, nak naik rumah, nak bernikah, nak bekerja, nak memulakan perniagaan, tu benda-benda besar lah, neh. Ha. Kita solat sunat hajat. Lagi ramai orang semayang lebih baik. Kerana kita tidak tahu manakah doa yang dimakbulkan oleh Allah. Nah, jadi biasalah orang jemput ramai-ramai semayang sunat hajat. Nah. Tapi kadang-kadang tuan rumah tak semayang. Ha, tu pelik. Jemput, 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 semayang solat hajat. Tuan rumah duduk gitulah. Pagi yang jemput lah, jemput, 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 dia duduk sepak luar terlambu. Nah, hajat-hajat dia, dia tak mau berdoa sama, tak mau semayang sama. Ni tak betul. Neh? So, hajat kita, kita semayang samalah sekurang-kurangnya. Kalau kita tidak jadi imam solat hajat pun jadi makmum. Ataupun semayang sorang-sorang dia juga. Banyak tuan rumah solat hajat, solat hajat, solat hajat, orang surau, orang masjid. Dia duduk luar gitulah. Ha, susah. Ha, waktu tubik lauk, waktu tubik lauk. Apa yang sibuk? Kita kena bersama-sama solat hajat. Sama ada kita solat dah, tak apa, kita solat hajat dulu. Nah, lepas tu kita jemput orang masjid, orang surau pula solat hajat, umpamanya. Neh? Ha, tu lain sikit. Ni dak semayang terus dia. Neh? Dia dak semayang. Orang lain semayang hajat dia, makna besar dia. Orang lain kena semayang, dia dak payah semayang. Dia sepatut asalnya hajat kita, kita semayang. Nabi kata, barang siapa yang ada mempunyai suatu hajat, maka hendaklah mengambil wuduk dan mengerjakan solat dua rakaat. Jadi barang siapa tu orang yang ada hajat, dia lah semayang. Nah, Nabi dak kata dah panggil lah ramai-ramai, suruh orang semayang. Dak, cuma kias, lebih ramai lebih baik. Nah, dan kita ni hak asal yang datang perintah, tuan punya hajat, jangan tak solat hajat. Caranya cukup mudah. Jadi tak ada alasan lah orang bila kita ada buat solat hajat. Kadang-kadang dia beritahu lah, lepas pada kuliah ni kita ada solat hajat, maksudnya tolong solat, tolong doa begini, begini, begini. Ramai yang tak solat hajat. Nah, ramai yang berkecuali. Sebab apa lah? Sebab malah ke atau dak pandai solat hajat? Kalau malah, jadi nak khabar lah, dah lah. Nah, Tapi kalu dok panda, ha, male ni paka panda belaka lah solat hajat. Lagu mano tu? Dibaco lepah pado Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat pertamo, dan Qul huwallahu ahad pado rakaat yang keduo. Ni lah. Cukup mudoh. Nah. Doh bacae lain yang panjang tu, Amanar Rasul, ayat kursi, ado yang kato baco Qul huwallah 30 kali ataupun 50 kali atau 11 kali. Hok tu banyok. Ni ikut pandange masing-masing. Ni sekurang-kurang ni. Neh, sekurang-kurang Qul ya dan Qul huwallahu ahad. Cukup mudoh, mengambil maso lebih kurang 4 minit sahajo. Neh, 4 minit. Ha. Dio tu doh dok panda nok, dok panda bendo, Fatihah. Doh lepah Fatihah, Qul ya. Doh lepah Qul ya, rukuk. Ha. Macam biaso, sujud naik pulok. Fatihah. Qul huwallahu ahad. Tahiyat akhir. Salam. Doh doa dok panda. Dok panda lagu ni. Nok sebut lu lah dok reti bahaso Melayu. Nah. Ha. Neh? Ha. Tuan rumoh nok suruh mitok selamat ni, rumoh ni ngosek ngak male-male. Nok kato guano ni bahaso Arab. Itu pun dok reti nok kato guano. Bahaso Melayu eh. Takdok apo-apo. Ha, cukup mudoh. Neh. Jadi takdok alase. Nah, ore kato solat hajat lah, lepah solat Isyak, separuh sembo. Ha, dok? Ha, semaye duo rakaat. Ha. Dan kemudiannyo salam. Lepah salam dibaco, Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Doh ingat tu alhamdulillah sudoh. Alhamdulillah, selawat Nabi, mitok doa, ya Allah, ya Tuhanku, nok, ha, selamatkanlah perniagae tuan rumoh ni. Selamatkanlah, sembuhkanlah penyakit ore ni. Nok, ha, umpamonyo. Kato gitu. Kemudian ia selawat akan Nabi seperti selawat dalam tasyahud akhir itu afdal. Ha, panjang lagu tu. Sapa fil alamin innaka hamidum majid, afdal. Doh ingat jugo, ha, Allahumma salli ala Muhammad. Neh? Ha. Kemudian memohon Allah Taala akan hajat. Lepah tu mitok hajat. Hajat dunio buleh, hajat akhirat buleh. Nah, takdok masalah. Dio nok mitok bendo dunio ni. Nok. Ha, takdok masalah. Dio dok buleh mitok bendo haram. Jange mitok bendo haram. Neh? Ha, sebab tu kalu ado ore mitok tulung solat hajat, bendo tu haram hok dio mitok tu, kito jange layan. Kito semaye jugo tapi doa kito uboh. Nah, buke dio tahu kito uboh doa. Neh? Ha, dio doa nok suruh pecoh beloh, nok suruh baloh, nok suruh apo. Nah, ha, kito dok apo, dok apo, kito doa. Ha, kito doa suruh jadi molek. Nah. Ha. Maka selawat pula, kemudian maka dibaca subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dibacanya atau dibaca kemudian daripada salam, bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, subhanakallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Ya man zikruhu syarafuz zakirin, ya man ta'atuhu najatut tai'in, wa ya man ra'fatuhu malja'ul alamin, wa ya man la yakhfa alaihi naba'un, irhamni bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ha, ni di antaro puji-pujie sebelum kito mitok hajat kito.